Абу ХӀурайрата дийца, АллахӀ реза хуьлда цунна, имам Муслима дийцина ду и риваят, вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «من صلى علي واحدة», хьамма а цхьамма шайна цхьаъ салават дилахь, «صلى الله عليه عشرا», сийлахь веза а волу АллахӀо цунна дуьхьал 10 диллур ду. Цо пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа салават диллар бахьана долуш, АллахӀо цунна дуьхьал 10 диллур ду аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Салават дилла бохучун маьӀна хӀун ду? Я АллахӀ, хьайна гергахь пайхамар хьаставе ахь бохуш маьӀна долу цуьнан. Хьуна салават АллахӀо диллур ду бохуш маьӀна, цхьаболу Ӏеламнаха хьох беш къинхетам бу иза аьлла. Хьох къинхетам АллахӀан балийча а бен хьоьга салават диллуьйтуш а дац боху АллахӀо. То есть хьуна дуьхьал 10 диллуш ду АллахӀо салават, хьуна дуьхьал 10 къинхетам бу АллахӀо беш. Иштта маьӀна даьккхина цхьаболу Ӏеламнаха. АллахӀо боху Ӏазза ва Жалла шен сийдолу Къуръан чохь: «إن الله وملائكته يصلون على النبي». Баккъалла АллахӀ Ӏазза ва Жалла, цуьнан малайкаш а ду шуна цу пайхамарна салават диллуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина берш, «صلوا عليه وسلموا تسليما». Аша а диллайша цу пайхамарна салават.